Qaqortumi, Paamiuni Maniitsumilu peqareerput. Maannalu Nuummi ivigaasanik arsartarfissaq sanaleruttorpaat. Og så fat. Ivigaasiarsarujoor. Tassa pissanganartorsuuvoq ippassaq aalartimmata uppernaatik ngajapporluunniit pilersaarutit piareersarnikooriarlugit taava massakkut takullugu siaartareersimallugit liimeriaannanngorlugit katitertissaagami akangatigut taakkua ullumikkut suliarissaavaat. Oj. Ulluni makkunani ulapittut ilagaat Karl Sigurdsen Maniitsumi ivigaasanik arsartarfiliornermik misilittagaqarluartoq. Maniitsuminngaanniit maanngarpunga ikiuukkiartorlunga. Tassa siorna Maniitsumi arsartarfilioratta ivigaasanik aallaqqaataaninngaanniillu naammassinissaata tungaanut ikiorakkit suleqatigerujussuuakka taakkua Danmarkiminngaanniit tikittut. Nuussuup arsartarfia ivigaasalersorsimasoq ataasinngorpat ilaatigut arsaalluni unammisoqarneratigut atoqqaarfissiorneqassaaq. Ivigaasanillu arsartarfik atorneqarluassangatippaat. Nuuk Boldspil Union suliarissavaat agguataarnerit sisamat kingorna peqatigiiffiit arsartarsinnaaneq sungiusarneq ingerlassavaat. Ullukkut kommunip tassa atuarfit, meeqqeriviit kialluunniit allat soorunami atorneqarsinnaavoq ammut tamanna.